oras madihita saluhutna, masuk mahita di permingguan Minggu Pasaplopaton dung Trinitatis. Marede mahita sian buku ede HKBP nomor 17 ayat sada rodi 2 Raja na tumimbul. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon hamulateon, ido na pasangapahu, jala mabaidalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuao ni debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para siroha. Upaserep hami rohanami di jolom jala hupangido hami tuho. Selehon asini roham mangguhi rohanami. Jala sondangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggalon hami nasa dosa nami. Jala hutangi hokami hatam na badiai. Saipayan mahatam di bagasan rohanami. Asa marparbue na dinggan hami. Upangido hami saluhut nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede HKBP nomor 654 ayat 2 marpungu sude. Tatangihon mapatik ni debata di Minggu Pasaplopaton dung Trinitatis, i mana tersurat di Heber bidutolu ayat 12. Songonom madidok disi. Matahon hamu ma aleaka dongan
sotung terdapat di manang ICP sian hamu rohana jahat, na soporsea, na manundalhon debata na mangului. Atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui memahami mengulahon hobar tepatikni. Amin. Marede mahita sian bukwede HKBP nomor 424 ayat 2 dohot 4 suara nitodi. Tatopoti madosata tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugu na sohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahat dohami tu jaladang adong haporseo di bagasan rohana kamhian. Saluhut dohami manibil sian akka dalam masai gudang do pangalusyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ibasam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalusyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuat di maroham di dosa nami nagudain. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor, binahin ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Inorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian, marhite-hite haporsyaon di mudarna. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian bukwede HKBP nomor 441 ayat 2 diau Tuhan Yesus.
Hatani debata epistel di minggu tasadarion tersurat di Lukas bidu 10 ayat sada sahat rodi ayat 10. Tajahama marsorin-sorin. Los didok ibana matu sisian nai. Adong ma sada halak namora na marjuara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di pasuasaihon juara bagasi artana. Gabi jo ma ibana minna mamanduk ibana. Ia doi na hubigi taringo tuho. Patuduhon ma paritongan ni haro jaromi. Aidang terbahen hobe liat ni juara bagas. Jadi marhusari ma juara bagasi. Dia nama bahenokku. Ai buato ni tuaki nama sianahu ha juaraki. Mamakur dangadong gogoku. Manehenehe maila ahu. On matahe si bahenokku di rohaku. Asa dijaku nasida au tujabu nasida. Ia dung dipaicur au sian ha juara orki. Jadi sada-sada ma dijou na sapar singiran ni iduk nai tujolona. Didokma tuna parjolo roi. Sadia sigaronomi tutuata. Halusna 100 kusimiak. Gabinin nama mandok ibana. Alak masuratmi dungi hudul maho manuraton hatop 50. Tuna asing use didok. Iaho sadia do sigaronomi 100 tuhuan eme. Gabi didok tu ibana. Alap masuratmi dungi suratom ma 20. Jadi puji namorai ma juara bagas nageduki ala bisu pampainanai. Ayu bisuk do anak pertibion asa anak hati uroni mengaku pidongan nasaroha. Ahupe hudok madihamu. Lului hamu madihamu ale-ale marhite-hite mamon nageduki. Asa yadung sudai. Gabi dijakon mahamu tu bagasan akka parmianan sogot. Ia haposan halak tina umoti, haposan maibana nang dina gudang. Yang hugeduk ibana dina umoti, geduk manang dina gudang. Asa moloso haposan hamu maradoti mamon nageduki. Ise ma atong pasahaton tuhamu arta na tutui. Jala moloso haposan taringo tu ugasan dina leban, ise ma olo mangaleho tuhamu na tuhamuhian. Dang haoloan sada anak somang 2 iduk. Sai hosoman na do nasada. Haholongan na do nasada nari. Umbaran na do nasada. Toisan na do nasada nari. Dang hauluak kamu debata rap dohot mamoni. Ido sahat na. Martua do akan atumangihon hatane debata jalan na upeyopsa. Amin. Marede mahita sian buku DHKBP nomor 476 ayat 2 saat roditolu dadau guru diau.
Tahatidako ma haporsiaw tay, so na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahita madok. Aw porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit dohotano. Aw porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus. Na mati tarpajal do ibana di hao pinorsilang. Na tua tu banotoru dung ditanom. Na mulak mangulo di ari patuluhon. Na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na so hatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon. Manghumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesani dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu sogod daging ni halak naung mate. Dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Marede mahita sian buku de HKBP nomor 564 ayat sada rodi 2 lasma rohata dituhata debata uhud pasahat pelian sada A sada B. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Iman na mangaramoti akate dohu pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amen. Hurian itu hata amanami inanami na niholongan di bagasan Kristus Jesus. Hata ni debata dihita di bagasan sadarion iman na tersurat di buku Pesalmen biddu 110 mamukama sian ayat sada satu ayat pasiyahon. Pesalmen biddu 110 ayat sada satu ayat pasiyahon songonon ma didok disi. Tikting mandokon memuji debata. Haleluya. Memuji mahamu ale aka naposo ni Jehovah. Puji hamu ma guar ni Jehovah. Pinuji ma guar ni Jehovah olak nion rodi saliling-liling na. Sian habis saran ni mata ni ari rodi hasudutan na do si pujion guar ni Jehovah. Tumimbul do Jehovah sian luhut aka bangso. Digijang niya ka langit do hamuleon nai. Tung ise ma songon Jehovah debatatay tibo ibana marhabangsa. Hape di paserep diri na manatap na di aka banua gijang dohot na di tanoon. Ibana paheheo na mekmet sian orbuk. Di patiblo na pogo si sian gabbo. Lau pahudulon ibana top do akaraja ni bangsona. Ibana paian perupuan na hol di jabu.
Gabi ina nalas roha, mida aka anakna. Haleluya. Ido sahakna. Damang dainang naniholongan di bagasan Kristus Jesus. Molo tapayu hiut na kining pajahaw ni trupukta di tikion. Adong dua hali hata haleluya di guriton di trupukon. Ima di pamuhay ni trupukon, dohot di pangujungi sa ni trupukon. Hata haleluya, nomor lapatan mai puji ma debata. Manang puji Tuhan. Nah jadi, molota etong-etong, hata puji ma, pinuji ma, adong onom hali, diguriton, hata i ditrupukta ditikyon. Adong onom hali dipabuahon, hata puji tuhita ditrupukta di bagasan tikyon. Jadi, molo pola do lobis yan sahali, molo pola do berulang-ulang, diguriton, dipabuahon, hata puji tuhita, berarti adong do nadidok nei tuhita aka amang inang naniholongan di bagasan Kristus Jesus. Molo pola do lobis yan sahali, manang berulang-ulang, hata puji diguriton, manang dipabuao tuhita, berarti ini adalah suatu panggilan, manang suatu undangan yang sifatnya mendesak, yang sifatnya mendorong hita asa mangulahon pemujion tu debata. Amang inang naniholongan di bagasan Kristus Jesus, ahado sialana, ubain berulang-ulang diguriton, dipabuahon papesalmen, hata pujion, ditrupukon, nang tuhita di bagasan tikion. Na parjolo, diguriton papesalmenon, songon dalan na doon, manukion akan naposo ni debata, asa memuji debata. Manukion hita na porsea tu ibana, asa memuji debata. Asa toktong debata tai, say tapuji di bagasan nguluta sigano pari. Dungina paduahon, lau pabuahon tuhita, parsitutuan na memuji debata. Pabuahon tuhita parsitutuan na memuji debata. Dada lip service sajo pemujioni. Alai pemujioni bersifat intensif. Sesuatu yang lebih, sesuatu yang diniatkan, sesuatu yang dengan segenap usaha. Jadi pemujion na pinatupan ni papesalmen di tonga-tonga ni ngeluna, dada lomo-lomona i. Dada alama mereng situasi kondisi. Alai memang betul-betul do pemujion na pinatupan ni ibanai, parsitutuan na doi memuji debata di ngeluna siganu pari. Dungi musay na patuluhon, lau patuduhon, seruan penuh komitmen untuk selalu terpesona kepada Tuhan. Allah memang pembahenan ni Tuhan, tu bagasan ngolu ni papesalmen, bahkan tu bagasan ni ngolu tahun, nungatung godang situtu. Jala dengan situtu do pembahenan ni Tuhan, tu bagasan ngolu ni par pesalmen. Alanido ngoluna penuh seruan komitmen.
Alanido ngoluna say toktong memuji Tuhan di ngolu siganu pari. Dukun ina paupaton laho patuduhon bahwa Tuhan ni nyata di bagasan ngolu ni par pesalmen. Dang dao Tuhan ni sian ngolu ni par pesalmen. Alai jono do Tuhan ni di ngolu ni par pesalmen. Idu ubain pa pesalmen, tarbain ibana marlasiroha, tarbain ibana marulupolup, ala memang nyata do Tuhani di bagasan nguluna. Amang inang naniholongan di bagasan Kristus Jesus. Siyan na opat halon. Gabibuy madohonot ta, bahwa pujian kepada Tuhan, penyembahan kita kepada Tuhan tung masai riko situtu. Pemujiota tu debata. Penyembahata tu debata. Suatu kewajiban doi. Suatu tanggung jawab doi. Na ikon diula aka jolmana porsea tu debata di bagasan ngolu siganu pari. Dadaga beharugion molot tapatupa pamujion tu debata. Alai tapatupa pamujion tu debata sebalik na na terjadi ima gabe halabaan di tonga-tonga ni ngoluta. Di bagasan turpukta tikion aka amang inang di jopa pesalmed do aka naposo ni debata asa memuji debata. Naposo ni debata di son ima akan nataat akan nang makilalahon aka pambahenan ni debata di ngoluna akan nang mangatusi pambahenan ni debata di ngoluna. Jadi amang inang pamujion na pinatupa ni naposo ni debata ikodo terus menerus. Alanunga dihilala na sida pambahenan ni debata di bagasan ni ngoluna. Pamujion na pinatupa ni naposo ni debata dada boy i marsangga-sangga di ulaon. Dada boy i paimajo. Dada boy torgotap i di ulaon ibana di bagasan ni ngoluna. Alai terus menerus ikon di patupa ibana doi. Ikon di ulahon ibana doi di tonga-tonga ni ngoluna. Molota ida di turpukta di tikion. Di dokdo ikodo olak nion rodi salelen ni lelengna. Pemujioni tapatupa tu debata. Lapatanna di son imak di saluh partikian hita ikon memuji debata. Dada holan di partikiata nuaing hita memuji debata. Ala ikun sa do tu pinoparta tu generasi selanjutnya nasida pe ikon memuji debata. Ala nido perludo dihita saluhuna aka amanami inanami naniholongan di bagasan Kristus Jesus. Pabuahon aka pambahenan ni debata nang tajalo di bagasan ni ngoluon tuaka yana kota. Tuaka pinoparta. Tuaka generasita. Asa nasida pe haduan di bagasan ni ngoluna. Toktong memuji debata. Jadi danggotap pemujion ni jolma tu debata di por dibion. Dukun imuse molota ida di tupuk tahun di do muse ikut dosian habisaran ni mata niari ro di hasudutan. Lapatanna di salut inganan. Dada holan di inganan tempat tinggal ta hita memuji debata. Dada holan di inganan parkarejuata hita memuji debata. Alai di dia mata niari tahilala, di dia mata niari menyinari hidup kita. Ikun tapatupado pemujion tu debata. Buasa hita
ikon memuji debata. Amang inang tapuji debata. Ala debata tai. Debata na tumimbul sian luhut aka bangso. Ala debata tai. Debata na hamulion na digijang niya kalangit. Debata tai. Debata na patutoro diri laho persidohon makilalahon na diadopay ni bangsona. Debata tai ima debata na patimbulon akajolma na dangol. Orang hina, halak na pogus, halak na sorat, halak na hol. Halak na so diperhitungkan di por tibion. Alai, ala debata tai marhuaso, debata tai margogo, manang didia pe ibana, manang aha pe na adong di portibion. Boydo saluhu nai di bagasan panga ramotion na. Alani saya toktong ma pemujian sian ngulut taon. Ikon tapatupa, ikon tapasahati tu debatata na marmuliai. Hurian itu hata amanami inanami na niholongan di bagasan Kristus Jesus. Sian turpukta tikion. Ahado mutiana arga na boy si putih hota jala si ulahonota di tonga-tonga ni ngolu si ganu pare. Na parjolo nanaing si putih hota sian turpuk taon ima asahita pe jolma na mangolu di portibion ikut do makilalahon aka pambahenan ni debata di bagasan ngoluta siganu pare. Ikut do hita makilalahon pambahenan ni debata di bagasan ngoluta siganu parion. Alana marhite tahilala pambahenan ni debata di tonga-tonga ni ngolutaon. Marhite tahilala akan pinatupan ni debata di bagasan ni ngoluta. Laos di siba hita aka amang do inang. Boy madok muliate tu ibana. Las di sima hita amang do inang. Boy mamuji ibana. Jalalas di sima hita aka amang do inang. Boy manugihon, aka halak, aka jolma, asa memuji debata di tonga-tonga ni ngoluon. Ikun ido adong cupang di bagasan ni ngoluta. Asa muluhita pe memuji debata di tonga-tonga ni ngoluon. Dada holan ngoluta sajo na memuji debata. Ale marhite pamujiota na tapatupan na tapasatu debata. Laos ima memotivasi jolma boy tong memuji debata di tonga-tonga ni ngoluna. Muluta ida si Martin Luther di bain ibana pe lagu-lagu pamujion dadalaho mentenarhon dirina ibana disi. Dadagabe populerhon dirina ibana disi. Alai dalan na doi asa ima dalan laho memotivasi jolma memuji debata. Asa ima dalan memotivasi jolma manoba debata di tonga-tonga ni ngoluna. Asa jolma ipe toktong marharinggason memuji debata. Jala jupang ma lastiroha di tonga-tonga ni ngoluna. Ima na parjulu. Napaduahon sian trupuk tatikion mutia na harga si putih hota ima bahwa debata tai ima debata na peduli. Molota ida di ayat 4 ayat 5 di dokdo tumimbul do Jehovah sian luhut aka bangso. Digijang niya kalangi do hamuleon nai. Tung ise masongon Jehovah debata tai. Tibo ibana marhabangsa. Nah, nangpe di
ni atas langit ibana, nangpe mengarajai luhut bangso ibana, dada Holandisi debatatai, dada Holandi inganani debatatai, alai debatatai na olo do paserepon dirina, laho marnida akana memet, akana pogus, akana dangul, akana hol na adong di Portibion. Ima bentuk kepedulian ni debatata tuhita jolma nasalaunon tidak diperhitungkan, nasalaunon tidak dianggap, bahkan disisihkan sian tonga-tonga ni sosial masyarakat. Alai debatatai ala peduli do ibana tu aka jolma tarlumobi akana mek na pogus na dangul na hol parsidot ibana na nihilala akana dido odeng na kining. Jonok ibana tuaka na didok odeng na kining. Ubahen gabe boy marlasiroha aka halakon, boy gabe marulup-ulup todina ala debatatay tung masay perdulihian tu aka halak na didok odeng na kining. Alani amang inang naniholongan di bagasan Kristus Jesus. Tutu di persaoran ngulus siganu pari, di pernguluan siganu pari, say cupang do aka naso nilomo ni roha. Say tadupi do aka masalah, say tadupi do aka parukilon. Mungkin dang sian hita, mungkin sian halak. Alay nangpe terjadi aka hal di tonga-tonga ni nguluta aka amang do inang. Unang gabe minder hita disi. Unang gabe tahutan hita disi. Unang gabe lilu hapursyot tadisi. Alay hapursyai ma bahwa debatatai peduli do tunasa persoalan parukilon na taadopi di tonga-tonga ni nguluon. Debatatai toktong do paheheon akahalak na dangol, na memet, na pogus, baka sekalipun na hol, asaboy akan nasidai marlasiroha bersuka cita di dalam kehidupan na ala memang debatatai debata na peduli. Alani alandunga taboto debatatai debata na peduli, debatatai petimbulon aka na pogus, na memet, na dangol, doh na hol. Seunang mamasadi pamujiota tu ibana. Ale manotong mapamujiota tu ibana ala nagok pasu-pasu dui di bagasan ngulut taon. Amin. Martangiang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan Jehovah debata. Dihatam naong ditangiho kami di bagasan tikion. Manugiho kami asa toktong jalamanotong memuji guarmu nabadiyai. Siala pambehenammu nunga tunggodang dipasonggopo di bagasan ngulu nami. Jala siala pambehenammu na toktong mangaramuti ngulu nami. Di saluhut aka na derupan hami di tonga-tonga ni nguluon. Di saluhut aka hamaolon na songgop di tonga-tonga ni ngulu nami. Dada di pelua ho hami mangarupii. Alay parsidoho-doho di si Tuhan mangurupi hami. Jala mangaleon hatimbulod di hami. Asaboy hami haluar siani. Asa jupang las ni roha. Dohot ulup-ulup na sian hoi. Marhite pambahenam mima ale Tuhan Jehovah debata. Gabeboy hami madok muliate tuho. Toktong gabe ngolu na mamuji hami tuho. Alanunga dihilala hami akan na denggan na pinasahakmu tubagasan ngolu nami.
Ali Tuhan Jehovah debata. Pasu-pasu ma ngulu nami. Pasu-pasu ngulu niya karuas ni Huriam. Asa di bagasan ngulu sigano pari. Manotong pamujon na sida tuho. Alani pambehenamu di tonga-tonga ni ngulu na. Di bagasan tikyon Tuhan di bawah kami do di bagasan tangiang nami. Ima aka pangonggomi hami na adong di Indonesia on. Toktong matuhan saluhu na panggonggomi nami say di pasu-pasuho. Diloko habibisuhon tutonga-tonga ni nguluna. Diloko hapistaran. Jupang haipason doho hagugoon. Boy manggonggomi hami. Aka na pinasahamu tunasida. Ang giat marhitei Tuhan. Gabe marolop-olop to dinasida. Ala na pinasahami songgop tungolu nasida. Suang-songo ni Tuhan di pucuk pimpinan nami. Uluan ni Huriam HKBP. Tongdo tuho di pasat hami. Asa say homa Tuhan, nasay marmudu-mudu nguluna. Nasay manjamoton nguluna. Mga leon na bisuhon, mga leon haipason. Nang hagugo na syakoy, toktong masonggop tu nguluna. Asaboy Tuhan manguluhon Huriam HKBP di sadok por tibion. Asa tu tung denggan Huriamon. Asa tung uli Huriamon. Jala martabat-tabama akabilangan na porsea tuho. Ala ni pambahenamu nasun tutonga-tonga ni uluan nami na adong di Huriam HKBP. Di bagasan tikyon Tuhan. Say di buah kami do di bagasan tangiang nami. Aka ruas ni Huriam. Na mangadopi aka hamaolon di tonga-tonga ni nguluna. Toktong matuho na sida di pasahat hami. Di pasahat hami tuho aka na pogos. Aka na dangol. Dohot aka na hol. Parsidoho maho Tuhan. Tu bagasan ni ngulu na sida. Toktong matuhan apehon tangamu na badiyay tu bagasan ngulu na sida. Asa jupang mahibaruon dungulu na sida. Jupang malasiroha. Ulup-ulup. Jala martaba mapamujon na sida tuho. Alani pambahenamu tu bagasan ngulu na sida. Posdo rohanami tuho ale Tuhan. Say manatap doho siyan habang sami. Laho mamasu-masu ngulu nami. Atong Tuhan nung nga dihilalahami pasu-pasumi. Say manotong may dingulu nami yon. Marhite Kristus Jesus. Martangia kami tuho. Amen. Marede mahita siyang bukid de nomor 565 ayat sada do uduk na laus tapasa hak ma pilihan tu ulaun hatopan HKBP. Tatangya koma peliata martangi yang mahita.
Ale debata ama nami na di banua gidjang. Hodo harorwani sa luhut silong lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Patimbulon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Hasalam utadahami godang ni silong lehom mitu hami. Asalam rigir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di banua gidjang. Say pinarbadia magawarmu. Say Roma harajaonmu. Say sau malomo ni roham di banua tonga onsongon na di banua gidjang. Lehum matuhami sedarion hanguluas siya pari. Say sama dosa nami sungom panesa nami. Di dosa ni donga na mardosa tuhami. Unang hami togiyon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasat dame. Jala-jalo hamu mapasupasu na siyan Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasahor madamena tu todim.